hago de todo, así, todo lo que está a mi alrededor no existe y no me da vergüenza porque soy muy vergonzosa, pero no me da vergüenza. Llevaba como unos días en Frutillar y tenía dos compañeras que iban en el coro y me decían que inscríbete, y yo les veía las partituras y yo era como, ay sí, pero es que yo no sé dónde, y un día fui y llegué así súper nerviosa y la tía Maxiel me dice, ¿cómo te llamas? Y yo, Catalina, y me dice, ya te vas a quedar aquí, y me gustó y ahí me quedé. En el coro éramos muchas mujeres, creo que éramos como 30 y eran 2 hombres. Había uno en la primera voz y el otro en la segunda voz. Y después pasó uno al coro de jóvenes y ahora quedó uno, pero ahora ya llegaron muchos. En coro hago presentaciones para Navidad. En violín nunca he hecho una presentación, pero en coro he hecho como 10. Mi hermana se metió y hacía muchas giras y era bacán, y entonces a mí me empezó a gustar y me metí. Una compañera de la Catalina iba al coro del teatro, entonces la invitó y la aceptaron enseguida. Este año entró el piano, pero mucho antes a mí me gustaba el piano. Siempre el piano, escuchaba canciones y de repente salía el piano y yo me hacía como la que tocaba piano. Y entonces entré al coro y me gustaba tocar el piano y me retaban que no, el piano no se podía tocar. Y la tía me dice, Catalina, ¿por qué no postulas a la beca del piano? Y yo, bueno, entonces postulé a la beca y quedé. Yo pensé que no iba a quedar. Yo pensé que iba a quedar el Eduardo, entonces de repente llegan y me dicen, no, quedaste tú también. Y yo quedé como, ¿quedé yo? Y fue como, ya, y para la primera clase estaba así tocando, estaba así tiritando, no podía tocar. Ahora con cuerda re. Cuerda la. Lo mejor es que ellos van a algo sano, que a lo mejor, ojalá fuera así, que algún día les sirviera de mucho, y más de alguno va a salir músico, yo creo, o algo, en alguna parte, pero o sea, la Catalina yo creo que va a cantar ella, porque es más, y el Eduardo le pone mucho, está muy interesado en el violín, entonces ojalá fuera así. Si ahora ya mañana su profesora tiene un concierto y le regaló entrada para que vaya a verlo. Cuando nosotros generamos todos estos cursos, buscamos ese bien común. Uno es el tema de desarrollo de talentos, que es bienvenido, obviamente, pero lo básico que nosotros buscamos es que los niños, los jóvenes adultos incorporen esto como una herramienta personal, una herramienta de vida que te da un beneficio, que te hace bien. En 10 años más me imagino como mi profesora, me imagino primero ganándome la beca en el canto lírico para ir a estudiar a Talca. Estudiar como mi profesora, me gustaría estudiar soprano, como la tía Maxiel, y venir y trabajar en el teatro.